Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, para panuréksa miwah atiti sinamian sané dahat kusumayang titiang. Om Swastiastu. Sané mangkin, lugrayang titiang ngaturang satua sané mamurda Segara Rupek. Kacerita duk sané lintang, jagat Jawi miwah jagat Baliné kantun dados asiki. Ritatkala punika wénten Maharesi mautama sané mapuspata Ida Sang Resi Sidi Mantra. Ida keloktah pisan wikan ring sajeroning daging sastrané sané mautama. Sakéwanten wénten kakirangané. Ida sampun sué alaki rabi, sakéwanten durung madué putra. Nah, irika Ida nangun yadnya sané kabaos homa yadnya. Rikalaning andihan geniné angabar-abar ring ambarané, jeg saget metu manik bang ring teleng geniné. Irika Ida Sang Maharesi ngaturang puja-puja pangastawa. Ten sué pangastawan Ida Sang Maharesi, saget manik bang punika magentos dados anak alit. Salanturipun anak alit punika kawastanin Ida Bang Manik Angkeran. Nah, sasampuné Ida Bang Manik Angkeran maraga duur, solah Ida nénten manut ring sesana. Sarahina sesenengan Idané wantah mamotoh kémaon. Irika Ida Sang Maharesi marasa sungsut ring kayun, ngaksi kawéntenan putrané sakadi asapunika. Raris Ida nuturin plapan pisan. Cening-cening pianak titiang Bagus Ganjing. Eda lempas ring agama, solah darma né utama. Uduh, cening. Sesayangan ajiné anaké buka I Déwa. Tungkas pesan solah ceningé tekéning agama. Nah, yén dadi idih aji, suud, suud monto cening matajen ning. Ida Bang Manik Angkeran ngambros nyawis tur matur sakadi asapuniki. Inggih, Aji. Wantah sayuwakti, sakadi wecanan Ajiné asapunika, sakéwanten ampura titiang nénten ngiringang. Nah, mangkin meneng Aji ring griya. Santukan titiang lakar lunga matajen. Nah, mangkin sampun kocap wengi, Ida Bang Manik Angkeran durung masih budal. Irika Ida Sang Maharsi marasa ten kenak ring kayun. Raris Ida nyerepin putrane ngantos rauh ka jagat Bali ring bongkol Gunung Agunge. Irika wenten gua kabinawa sane kawastanin Gua Raja. Ida Sang Maharesi nunas ica ring ajeng Gua Rajane, kancit medal Ida Sang Naga Besuki saha mawecana. Hus, hus, hus. Woi, cening sidi mantra. Apa ane buatang cening? Dadi tumben cening tangkil ring manira? Matur Ida Sang Maharesi asapuniki. Uduh, Ratu Betara, sesuunan titiang. Titiang tangkil ring palungguh Iratu. Santukan pianak titiange manik angkeran durung budal, Ratu. Ring dija niki pianak titiange? Mawecana malih Ida Sang Naga Besuki. Cening sidi mantra. Pianak ceninge mamangsing. Sakewala eda cening sebet lakar aratnira ia jani. Nah, jani budal cening ka griya, pianak ceninge pastika suba jumah. Sakewala ada nyen pangidih manira kapining cening. Sabilang purnama, cening patut tangkil ring manira saha ngaturang empahan. Nah, ne jani manira mapica emas agemul. Kacrita mangkin, Ida Sang Maharesi Sidi Mantra sampun kocap ring griya. Ida nartiang indik pamargin Idane ngawit maseserep rauh ka jagat Bali tur kacunduk sareng Ida Sang Naga Besuki. Tan pasangkan matangi Ida bang manik angkeran tur ngintip daging bebaos ajine. Nah, kacerita mangkin, Ida bang manik angkeran eling ring daging bebaos ajine wengine sane lintang. Ida raris ngambil empahan saha nyelip ka merajan tur ngambil genta duen ajine. Raris Ida lunga ka jagat Bali, ka Gua Raja. Irika ring ajeng Gua Rajane, Ida nyuarayang gentane, raris medal malih Ida Sang Naga Besuki. Ida bang manik angkeran matur asapuniki. Ainggih Ratu Betara, titiang puniki manik angkeran, titiang tangkil iriki nyeledi ajin titiange, jagi ngaturang empahan, Ratu. Mawecana Ida Sang Naga Besuki. Weh, cening manik angkeran. Manira suksema pesan ring subaktin ceninge. Nah, ne jani manira mapica selaka tuang gemel, lautang-lautang tunas, ning. Nah, Ida bang manik angkeran nunas pican Ida Sang Naga Besukine, raris Ida Sang Naga Besuki mawalik ngranjing ka teleng guane, sakewanten untat Ida kantun ring ungkur. Untat Ida madaging ketu tur mauparangga antuk emas miwah inten. Irika medal kayun corah Ida bang manik angkeran. Untat Ida Sang Naga Besuki kapunggel tur payasan Ida kaambil tur kaplaibang. Ida Sang Naga Besuki duka pesan. saha mawecana. "Éh, iba Manik Angkeran, tusing pesan iba ngelah prangrasa. Nah, jani sandang dosan ibané." Ida Sang Naga Besuki ngutil enjekan Ida Bang Manik Angkerané, jeg pramangkin metu geni murub ngruruh ngetut pamargin Ida Bang Manik Angkeran. Ida Bang Manik Angkeran nénten prasida matingkah, jeg pramangkin padem mageseng ring alas cemarané. Kacerita, Ida Sang Maharesi nénten uning ring indik putrané sampun padem. Sasampuné putrané durung budal, Ida malih nyerepin putrané ngantos rauh ring alas cemarané. Irika Ida kagiat pisan, nyingakin wénten layon padem makta genta duén Idané. Ida marasa sungsut ring kayun tur nangis ring samping layon okané. Raris medal Ida Sang Naga Besuki. Matur Ida Sang Resi Sidi Mantra asapuniki. "Uduh, Ratu Betara, napi makawinan pianak titiangé padem, Ratu?" Mawecana Ida Sang Naga Besuki. "Hus, hus, cening Sidi Mantra. Pianak ceningé bes drawaka. Pangkah mandung payasan manira tur untat manira kapunggel. Ento krana ia mati manira ané ngeseng. Nah, yén cening prasida nyikiang untat manira sakadi jati mula, lakar urip manira ia jani." Irika, Ida Sang Resi Sidi Mantra nyikiang malih untat Ida Sang Naga Besuki sakadi jati mula. Jeg pramangkin Ida Bang Manik Angkeran kaurip malih. Tur anggan Idané katurang olih Ida Sang Maharesi ring Ida Sang Naga Besuki. Kacerita mangkin Ida Sang Maharesi mapamit mawali ka jagat Jawi. Tan kacritayang ring margi, sampun kocap Ida rauh ring jagat Bali, sisi sané bedauh. Nah, irika wénten genah sané cekeng pantaraning jagat Bali kelawan jagat Jawiné. Ida Sang Maharesi noréh pertiwiné kalancahin antuk toyan segara. Kasuén-suén genahé punika dados segara. Nah, ngawit duk punika, jagat Bali miwah jagat Jawiné nénten malih masikian, santukan sampun kaselatin antuk segara. Genahé punika kawastanin Segara Rupek. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, piteket sané dados kaambil saking satuané puniki inggih punika, kapertama, iraga nénten dados ngambil utawi mamaling sané nénten dados padruén iraga. Kaping kalih, iraga patut subakti ring guru rupaka, nénten dados piwal utawi langgana. Inggih, wantah asapunika satua sané prasida aturang titiang, dumugi akéh dikenohnyané. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.